Сайыммытын уруйдан, доҕоруһа мустаммыт, бастыҥ дьону быһаарар түһүлгэҕэ киирдибит, үйэлэх үгэс буолбут норуот таптыыр күрэҕэ, Манчаары оонньуулара саха омук сүрэҕэр. Номох буолбут убайбыт сүдү сүҥкэн кылаата, Манчаары оонньуулара саха күрэһин чыпчаала. Номох буолбут убайбыт сүдү сүҥкэн кылаата, Манчаары оонньуулара саха күрэһин чыпчаала. Аксентий Мординов аатынан лицей спортивнай былаһааккатыгар бүгүн кыраҕы харахтаах охчуттар оноҕосторун куобах уонна кус диэки туһаайаллар. Онтон Манчаары финалистарын республика чемпионатыгар баһаарбыттара манна 398 киһи кыттыбытыттан хас биирдии көрүҥҥэ 16-лыы бастыҥ талыллан киирдэ. Төһөннөн үөһэ тахсар, оччонон кини хамаандатын бэттэх соһон таһаарар диэн. Ол хас биирдии участникка, хас биирдии кыттааччыга үрдээх улахан эппиэтинэс, оттон бары ону билэн-көрөн кэлэн тураллар. Холобура бу Таатталар типа бары бастыыллар алта категорияҕа, ол эбэтэр алта очко да. Антон команданан ытыга холобура иккис буолаллар. Оча плюс два аҕыс очко ыллылар. Ити очколарынан кинилэр общай командный итоговай тахсар. Маастарыстыба сыл ахсын үрдүү турар кыттааччы ахсаана элбиир, көрдөрүү да биллэ тупсар. Бүгүн эбии алта киһиэхэ успуорт маастара бэлиэтин үөрүүлээх быһыыга туттардылар. Икки сыл буолар. Бу ноябрьга дьарыктаммытым. Балтараа сыл буолла толору. А так буоллаҕына кымыспын январьга ылбытым. Тохсунньуйга. Онтон маастарбын апрельга Бороҕоҥҥо Хоро Бэргэҥҥэ биэрбиттэрэ. Онно бу бүгүн корочкабын тутаммын үөрэн турабын. Мастер гене хеттон алта очко, онтон хеттон тоҕус очколаммын. Дьэ мастер буоллаҕым дии. Чурапчыттан Дария Фомина Бэрдьигэстээххэ ыытыллыбыт Манчаарыга муҥутуур кыайыылаах аатын сүгэн массыына хаһаайына буолбута. Быйылгы оонньууга спортсменнары бэлэмнээн аҕалла. Быарыга буллаҕына бэйэм били күрэхтэһэрбэр долгуйарым курдук буолбатах. Билин уже алта киһибэр барыта тэҥэ долгуйабын. Уровень үрдээтэ. Били эрдэ планка турбутунан олору эккирэтиһиинэн игин булан булуоду. Так үчүгэй ымыртык эбиллибиттэр диэн командалар атын улуустары көрдөххө бэлэм күүстээх. Эбиэккэ дылы кэрэ аҥардар эбиэттэн киэһэ эр дьоннор ыттылар. Тэрийээччилэр бастыҥ ыалдьааччыга анал бириис олохтоммутун иһитиннэрдилэр. Спортсмен эрэ буолбакка, хамаанда туһугар ыалдьа кэлбит дьоҥҥо эмиэ туһунан интэриэс үөскээтэ. Мин буоллаҕына Амма ытааччытыгар Федорова Василинаҕа болельщиктаатым. Кини буоллаҕына ох сааны тэрийбит Стасов Павел Михайлович оскуолатын үөрэнээччитэ. 88 сыллаахха бүтэрбитэ Чурапчыга. Биһиги Чурапчыттан Чурапчы Мырылата манна одна биир дойдулааҕым Эльвира диэн тибилиттан ыарыйдым уонна уопсайынан манна күтүөппүт кытта Ньурбаттан. Мин эмиэ Муоматтан кэллим. Биһиккин биир дьиэ кэргэммит. Манна улахан күтүөппүт Замятин Семен Евгеньевич кыттар. Кини спорт мастер, ону ыйдьарыбыт олох иккин сарсыарда харацияда тура манна кэллибит. Олох. Мин мээ халастарга ыйдьаларым. Майаттан кэлбитим. Сүбатык ыттылар үөрэ олоробун. Тааттабыт. Тааттаҕа ыалдьабын. Кус тииҥ куобах барыта биһиэнэ. Сарсын бу көрүҥҥэ саамай кыра сыалы тииҥи ытыахтара. Маны сэргэ хамаанданан уонна муҥутуур кыайыылааҕы быһаарыахтара. Чөмпүйүөҥҥэ федерация мотоцикл бирииһи туруорда. Ульяна Егорова, Артем Степанов. Хотугу дэгит көрүҥнэр уопсайа биэс хайысхаҕа арахсаллар. Олортон биир саамай тыҥааһыннаахтара уонна долгутуулаахтара бу үстэ куобахтаан ыстаныы буолар. Хас биирдии күрэхтэһээччигэ Манчаары оонньууларын түһүлгэтэ улахан спорка дьоһун хардыы буоллаҕа. Барыта 79 кыттааччылар, олор истэригэр юниордар, кэрэ аҥаардар, эр дьоннор уонна бэтэрээннэр хара сарсыардаттан саҥа арыллыбыт спорт дыбарыаһын салгынын толору эҕэрийэллэр. Сүүрэн-көтөн, эти-хааны имитэн, сорохтор иһиигэ олорон бүгүҥҥү күнтэн ситиһиини күүтэллэр. Кыра да алҕас уопсай түмүккэ улахан оруоллааҕын өйдүөх тустаахтар, улахан спорт үрдүк ирдэбиллээх, диэн күрэс бас судьуйата этэр. Хотугу үстэ куобахтаан үс төгүл төхтүрүйэн ыстаналлар. Ол аата үс попыткада ньуччалыы этэр буоллаххына. Уонна буоллаҕына биһиэхэ мастер нормата 10 метрэ эр дьоннорго, кыргыттарга 8 метр. Заступу көрөбүт, уонна техника выполнения, исполнения прыжка көрөбүт, разножка, бу коридордаах 2 метрэ кэриҥэ, ол коридор иһигэр ыстаныахтаахтар. Коридор таһыгар таххар линияны үктүүр буоллахтарына ол эмиэ кэһии буолар, быраабыланы кэһии буолар. Күүтүүлээх түгэн саҕаланна, бастыҥы билэр кэм кэллэ. Икки туспа суолунан аҥаардаһан күрэстэһээччилэр сүүрэр суолга киирэллэр. Бу көрүҥү этэр буоллахха, аан бастаан спортсменнар бу киирэр түһүлгэҕэ туруналлар, ол кэнниттэн кыратык тура түһэн бараннар илиилэрин өрө ууналлар, оччоҕуна бэлэммит диэн бэлиэни тиэрдэллэр. Оччоҕуна судьуйа көҥүллүүр былааҕын көтөҕөр. Ол кэнниттэн бу уонтан тахса миэтэрэ сүүрэн кэлэллэр бу дьурааҕа диэри. Аны туран бу дьураа күрэхтэһээччилэргэ саамай-саамай долгуйар сирдэрэ буолар. Тоҕо диэтэххэ, ити дьурааны кэстилэр даҕаны, кинилэр ыстаммыттара барыта сотуллан хаалар. Ол эрэ туһунан толкуйдуу турбутум, ол иһин долгуйуу сүрдээх мэһэйдээтэ, диэн Нерюнгриттэн кэлбит Валерия Рожина кэпсиир. Вот я как раз-таки обычно из-за этого бывает маленький результат у меня. Я очень волнуюсь, потому что я чаще всего заступаю за линию. Но, честно, мне не понравилось мое выступление, но результат, конечно, ну, нормальный пойдет для меня. А какой именно результат? Мой результат составляет 7 метров 21 сантиметр. Бу кэмҥэ күрэстэһээччилэри өйүүр, санааларын көтөҕөр олус тоҕоостоох. Ыалдьааччылары болҕойон көрдөххө, бары таҥастан-саптан саҕалаан, ох курдук оҥостон кэлбиттэр. Дьэ, онтон маннык былаахтаах сылдьар эмиэ туспа суолталааҕа буолуо мин санаабар. Бу оттон билин ати биир хамаандабыт уолугар балейдаатыбыт хоруйан былааҕын ыраахтан көрдөрөн олох үчүгэйдик үлэлээтэ. Оннук курдук биһи уолаттарбытын, спортсменнарбытын, кыргыттарбытын өссө күүскэ улуускут туһугар үчүгэй көрдөрүүнү көрдөрүн диэммит бу былаахпытын дьаадьабыт. Ну, я решил взять с собой барабан, дудку, чтобы создать атмосферу праздника, зарядить болельщиков. Ну, мне интересно, в принципе, и болеть, и А это не помешает спортсменам? Я думаю, наоборот, это только придаст им силы. Өймөкөөнтөн дьарыктааччы Николай Николаевич Сафронов үс күрэсчити илдьэ кэлбит. Кини бэлиэтииринэн бу көрүҥү айылҕаттан талааннаах эрэ киһи кыайар. Онтон үөрэнээччилэргинэн холобура уйулҕа өттүнэн училай тэхэ психологически хайда бэлэмниигиний? Онтон бэлэмнии курдук бэлэмниигин. Олох кырдым мөҕөбүн, кырдым тохтуубун, кырдык бэйэм тохпор киллэрэбин. Оччоҕуна кытаанах тренергин да? Кытаанах кытаанах буолбатах. Онтон билигин спортсменнары көрө тураҕын таһымнара хайдаҕа эн көрдөххүнэ? Оттон таһымнара үчүгэй олох. Олох үчүгэй. Оҕолор уот уот олох олох үчүгэй ковахтыылар көрөөчү. Уон уон метрин түһэллэр. Уон уонтан тахсаны. Эрдэ этиллибитин курдук, хотугу дэгит көрүҥ өссө түөрт хайысхата хаалла. Хас биирдиилэригэр туспа кыайыылаах ааттанар, түмүккэ муҥутуур кыайыылаах тахсыаҕа. Аскалон Семенов, Айыы Сиэн Семенов. Тыһыынча 968 сыллаахха бастакы Манчаары ыытыллыаҕыттан гиирэ спорда биир чаҕылхай көрүҥ буолан күн бүгүнүгэр диэри үрдүк таһымҥа ыытыллар. Ыһыы, хаһыы, онуттан дьиннээх сыра бу гиирэ спордугар көстөргө дылы. Оттон күн бүгүн сүүрбэккис Манчаары оонньууларыгар уопсайа 22 хамаанда итиэннэ 134 кыттааччы, олор истэригэр эр дьон, дьахталлар, үүнэр ыччат уонна кыргыттар буолан күрэс чахчы даҕаны үрдүк таһымҥа уонна күүрээннээхтик ыытылла турар. Саха сиригэр гиирэ спорда утумнаахтык сайдар, Манчаары оонньууларыгар кыттааччы ахсаана биллэ элбиир. Быйыл саас ыытыллыбыт өрөспүүбүлүкэ сүүмэрдиир чемпионатыгар талыллан кэлбит өрөспүүбүлүкэ бастыҥнара уопсайа 20 ыйааһыҥҥа күөн көрсөллөр. Эр дьоҥҥо 73 киилэҕэ диэри күрэстэһээччилэр гиирэни мээчик тэҥэ күөрэттилэр. Саала иһэ өрө ньиргийэн олорор. Уус Алдантан төрүттээх Россия спордун маастара Егор Рожин Үөһээ Бүлүү хамаандатыттан кыттар. Атын чугас-чугаспыт Оленов Владимир бар Горнайтан сылдьар. Кинини кытта кини бастаата билигин пока онтон рывок рывок баһарар билигин эбиэккэн. Этэҥҥэ буолуон наада бу. Трамбата суох бары этэҥҥэ түмүктээн бу бэйэбит олимпиадабыт буолар бу. Түөрт сылга биирдэ буолар олимпийскай оонньуу курдук буолар бу. Гиревой спорка икки путевканы ылбыппыт. Ону ити уолаттарбыт уже толчуктаан таҕыстылар. Билигин рывок хаалла, эбиэт кэнтэн рывок туллара буолуо. А так ылан көрдөххө бу еще базал усунан спортивный объект баата тутуллубут. Биһи манна саас кэлэ диэбиппит отборочнайга. Ону еще ба туох объект баата бу тутуллубут, уларыы бөҕөтө барбыт, тэрээһин усанан үчүгэй баатык үчүгэй баа диэн саныыбын. Оттон биһи бэйэбит группабытыгар төрдүс группабыт. Хотуларга төрдүс группабыт, тоҕус хамаанда баар. Ону пока туох чахаабый. Онтон 5 очко отрывтаах пока бастаан иһэбит. Кыргыттарга 58 киилэҕэ диэри Таатта бастакы нүөмэрдээх хамаандатын кыттааччыта Сардаана Тарасова чугас доҕорунаан Чурапчы хамаандатын күрэстэһээччитин Алена Юргинаны кытары тэҥҥэ гиирэни көтөхтүлэр. Бүтэр уһугар Сардаана Тарасова кыайыы өрөгөйүн биллэ. Эдэр күрэстэһээччи гиирэнэн дьарыктаммыта 9 сыл буолла. Дьарык, сбор, быһылга үстэ сборунан кэллим. Манна эти бүтэһигэр Чурапчы кыһын кытта хаалан хаалбыппыт. Эти Алена Юргина Чурапчы кыһа олох чугас доҕорум, помост бэлэхтээбит доҕорум. Урут сыйыны дьоннар бииргэ дьартынар этибит. Залтан иккиэн тэйбэт оҕолор этибит. Билигин кэлэн дала улахан ситиһии оллоҕо. Иккис сыллаах Манчаары оонньууларыгар Туох пар спортсменнэригэр баҕарыам этэ тулууру мых кыра хаалла тулуйун доҕоттор. Ол кэннэ эмиэ Манчаары бүттэ ямарын ыһыктыбакка дальше кыайыыны-хотууну ситиһэргэ баҕарабын. Төрүт көрүҥ диэн гиревой спорт бу нуучча норуотун төрүт көрүҥэ. Мин ханыахпар оттон манна биһи Россия территориятыгар олоробута лиһин обязательно нуучча көрүҥэ эмиэ киириэхтээх төрүт көрүҥэ. Бу биһиги уопсайынан Манчаары буолар сылларыгар бу дьарыктанааччы, гире спордунан дьарыктанааччы биллэрдик элбиир. Быйыл республика чемпионатыгар 300-тэн тахса киһи кыттыбыта. Ол аата бу отборга бу кыттаннар бу үчүгэйдэ талыллан кэлбиттэрэ. Манна уолаттар уонна эр дьоннор икки көрүҥҥэ күрэхтэһэллэр. Толчок уонна рывок диэн. Эр дьоннор 2.32-лээх киирэни толчоктууллар, 64 киилэ. Онтон уолаттар буолла 224-тээх киирэнэн толчок. Уонна рывок диэн баар. Рывок диэн биирдии киирэнэн маннык быраҕаллар, бурдук таһырдьаннар. Дьахталлар буолла 24-тээх киирэнэн Бүгүн оттон билигин сотору күрэхтэһиэхтэрэ. Онтон оскуола саастаах кыргыттар буолла 16-лаах киирэнэн. Ветераннарбыт буоллаана 24-тээх киирэнэн эр дьоннор, онтон дьахталлар бу 16-лаах киирэнэн күрэхтэһэллэр. Ким бэлэмнээх, ол кыайдын! Ура! Бэлиэтиир буоллахха, быйылгы Манчаары оонньууларыгар саамай элбэх путевканы Нам улууһун хамаандата ылбыта. 22 Манчаары оонньууларын биир чаҕылхай көрүҥэр бастыҥнары ааттыахтара. Дая Барашкова, Айысен Семенов. Мин бу семьябын кытта сылдьабын. Мамам олорор, балтым олорор уонна оҕолорум олороллор. Папабыт кэтэһэ олорор. Бэҕэ да ытык күөллэргит да? Бэйэбит ытык күөллэрбит аха. Ытык күөл төһө тубуста бу Манчаары оонньууларын көрсө? Ытык күөл наһаа үчүгдүк тубуста. Үлэ бөҕөтө барда, субуотунньук бөҕөтө, тутуу бөҕөтө, саҥа дьиэ бөҕөтө таҕыста, дьэргэйдэ, оннортон уопсайынан сырдаата. Мин хапсаҕайга кэтэһэбин уонна кыайыыны. Үчүгэй баҕайытык оҥорбуттар масштабнай. Улахан бу холобура оҥоһуктары иһин барытын үчүгэй баҕайытык оҥорбуттар. Саамай улахан тэрээһин буолла Тааттаҕа. Массовката ынырык элбэх, наһаа элбэх үчүгэй баҕа үҥкүүлэрдээхтэр. Усаан үчүгэй баҕай достойный был Манчаары оонньуур оонньууларыгар саамай маннык ис хоһоонун биэрэ турар диэн. Онтон ордук уонна саамай бэйэм Чурапчы буоларым буоларым быһыытынан баҕарабын Чурапчы хамаандата бастыаҕын уонна инники кирбигэ сылдьыаҕын баҕарабын. Тоҕо бары спортсменнарга барыларыгар ким күүстээх ол, ким кыахтаах ол кыайар. Бары оннук сыаллаах соруктаах кыраллар. Онон ким бу түһүлгэ Таатта түһүлгэтэ кимиэхэ дьоллоох туона буолара бэйэлэрин онно биллиэҕэ буоллаҕа дии. Ото биллэрин курдук бу Манчаары оонньууларыгар Саха сирин Олимпиадата хас биирдии спортсмен баҕа санаата Манчаары оонньууларыгар кыттар, онно кыайар диэн. Төтөргө дыл тэгил сиртэн тэҥнээхтэр кэлэннэр күөн көрсүһүөхтэрэ, күүрээннээх күрсүүлэр киирсиилэр буолуохтара. Чуолаан мин саха төрүт наговориятын кэтээн көрүөҕүм, чэпчэки атлетиканы кэтээн көрүөҕүм, дьэ онно хаамай то хапсаҕай кэтээн көрүөҕүм. Быйылгы абсолютная ким ылар эбитэ буолуой диэн дьон сэргэбэ күүтэр буолуохтаах. То үчүгэй киирсиилэри көрүөм дии саныыбын. Спортсменнарга ситиһиини, главное тараамбата суох буолуҥ уонна үөрэ-көтө мичээрдии күрэхтэстиннэр. Таатта дьоно биһигини бу тон анаан-минээн Саха театрын наһаа үчүгэйдик көрүстүлэр. Хас биирдии тэрилтэлэри туспа-туспа маннык локацияларга, дьиэлэргэ түһэрбиттэрэ. Ону үчүгэй баады хоннубут, аһаттылар, күҥҥэ үстэ аһаталлар. Онон оһуобай. Оннуттан тэрээһинэ сүрүн режиссер диэн Роман Дорофеев буолла. Уонна манна бэйэбит артыыстарбыт бааллар. Кеша Луковцев, Петр Баснаев, Ону бу Рома Дорофеевпыт эмиэ Таатта. Ону хэбээстээн онтон дьоммут эргэбит үчүгэйдик көрүстүлэр. Онон мероприятие тэҥҥэ ааста быһыылаах. Күндү көрөөччүлэрбит, оттон бу күннэр устата Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа 22 Манчаары оонньууларын үөрүүлээх арыллыытын уонна сабыллыытын итиэннэ тыҥааһыннаах хапсыһыылары быһа эпииргэ көрдөрүөҕэ. Онон Саха ханаалын кытары бииргэ буолуҥ, улуускутугар, дьоҥҥутугар, спортсменнарга ыалдьыҥ диэн ыҥырабыт. Кыайыы өрөгөйө бука барыбытын сомоҕолоотун. Манчаары оонньуулара саҥаттан саҥа саҕахтары арыйдыннар, дьону сэргэни спорду таптыырга ыҥырыы кэриэтэ оҥордуннар. Уонна туох баар спортсменнарга ситиһиилэри баҕарабыт!